стал почему-то уверен, что он скоро отправится на тот свет. Үтүө күнүн оҕолоор, мин аатым Арина. Эһиги билигин оонньуохха диэн YouTube биэриибитин көрөҕүт. Биһиэхэ билигин мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт киинэ артыыһа Иван Константинов ыалдьыттыы кэллэ. Иван, привет! Здоровья. Оҕо сааһын туһунан кэпсээ эрэ. Оҕо сааһым туһунан диэ. Оттон оҕо сааһым дэриэбинэ ааспыта. Дэриэбинэбит аата Тыымпы диэн Бүлүү улууһа. Ол онтон ити Аскалон, Павлов, Байбал Семенов, Василий Еремеев, Альберт Унаров иин курдук артыыстар тахсыбыттара. Бэйэбит населениебит кып-кыркый. Билигин 500 эрэ киһи баар. Оскуолаҕа сылдьан мүччүргэннээх түгэннэрдээххин дуо? Биирдэ буоллаҕына ити проегынан «Мы за ЗОЖ» диэн проект буолбута. Онно хас биирдии кылаастан номер токкойдуохтаатыбыт. Оруобуна Comedy Club иһин олох үөрүйэ сылдьыбыт кэмэ. Ары стендап курдук оҥордоххо диэн буолла. Ол хайдах это стендап курдук диэн. Такка просто мээнэ анекдоттары булуохха, ЗОЖ туһунан уонна ону бэйэбит тылбытынан кэпсэҥэ биһиэхэ диэн буолла. Ол курдук резко, дерзко тахсан ылбыта. Үс буоламмыт кыттыбыппыт. Онно конечно, миэстэлэспэтэхпит, ол это тылбытырын бутуллар этибит. Но ол туох хайдара творческий взрыв берен ду хайдах ду ханаға да ши байылы. Бу резко мында оҥордубут, импровизация да буллайды онтукайбыт. Ол хаддар күлүлээх бэйэбитигэр бу ханатахха ханы-ханы күлэбит. Мин саамай сөбүлүүр историям Бэйбэрикээн эмээхсин онтон эйиэнэ саамай сөбүлүүр историям ханныгый? Ийэбэр история кэпсэтээччи кэпсэммит утуйар хатарын кэпсээччи история. Репканы. Репката куруук хырыы айы уларыйаалаччы. Репка буолан иһэрин колобок буолан алар, тоодьутар били кылайар булла ийэм. Кыра буоллаан өйдөбөппүн. Аҕам эмиэ история кэпсээччи. Аҕам атын историяны ханна эрэ ылар уонна бэйэтэ айан начинкалаан араас тугу барытын киллэрэн иһэр. К примеру, колобок курдук кэпсээн иһээрин эмискэччи алаам оҕус баар буолан хаалыан сөп. Биитэр хоруол буолан баар буолан хаалыан сөп. Колобокка суох буоллаах хоруолум. Сөбүлүүр остуоруйаларым диэн ити ийэм, аҕам кэпсээбит остуоруйалара. Мин олус мультиктары көрөбүн. Ону саамай сөбүлүүр мультигым Gravity Falls. Онтон эн саамай сөбүлүүр мультигыҥ ханнык этэй? Мин кыраһыдарымын Король Лев аһара билээччибин. Онно ити ити элбэх оҕо таабыта буолуо дьиҥинэ Муфаса өлөр тугар сырыы аайы тыыр этим. Биэстэ көрүөхпүн сөп, уонна биэстэ тыахпын сөп этэ онно. Онтон улаатан соҕус уже подростковай иэн хааспар тугу көрөөччүбүн. Это подростковай диэн буолуо. 19 иэн хааспар Черепашки ниндзя Онно саҥа 2000 сыллааҕы Черепашки ниндзя барда, хадары более брутальная, то уже накачанная им байлар. Уруккутун наһаа сөбүлээччим, уон да буллар. А так Черепашки ниндзя көрөөччүм аһара. ТВ-3-га булааччы, еще баа булааччы. Онно кэтэһэҕин куруга Уонна өссө тыынтыга тохтор булааччы. Спанч Боб диэннэр, Джимми Нейтрон диэннэр. Уруккуттан кэлэҕин Биэс уруоктаах, түөрт уруоктаах буолуохпа. Кэлэн баран уже эбиккэ ол ТНТ-га көстө олорон көрөн олороочу. Мин улааттахпына учуутал буолуохпун баҕарабын. Онтон эн артыыс буолан диэн билэр этин дуу или бастаан атын профессиялаах буолуоххун баҕарар этин дуу? Онтон бастаан хаамы кыра дьарыммын повар буолуохпун баҕарар этим. Тоҕо диэтэр ити ийэм ас буһара буолла. Буһара көрдөхпө хадары үчүй баайтык оҥорор барытын. Тугу эрэ бэрэкэйдиир да бэрэкэйдиир, тугу эрэ маннык кутар, хайыыр, буккуйар, наһаа ымсыырарбын. Онно ити хаамым ымсыырарын тиэстэни оҥоро охсорбо. Охсор тахадар бурдуктан эмискэччи хайдах эрэ маннык сгусток буолан хаалара дьикти баата миэхэ. Ол иһин оннук гына онно тыаһы шөбаа буолааччы, тыаһын сөбүлээччи. Тук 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 гына гына. Онтон улааттын улаатын иһэрин туккуйдаан туккуйдаан аны юрист биитэр адвокат буолуохпун баҕарбытым. Ырыабын, артыыстыырбын хобби курдук гыныахпын баҕарар этим. Онтон бүтэһик уһугар ким Алексей Егоров Өркөн эрийбитэ. Уонна бу АГИКИга туох буолар, актерский набор буолар диэбит. Онно бараан да диэтэ. Ол онно хайдах маннык рычаг курдук буолбута. Билигин үгүс оҕолор кей-поп культураны сөбүлээн истэллэр. Онтон эһиги кими кумир оҥостор этигитий уонна кими сөбүлээн истэр этигитий? Биһиэхэ онтон кыра сылдьаран араас ырыаны истээччибит. В основном сахалыы бэйэбит тыымпыларбытын. Онтон уже подростковай иин хааспытыгар рэп культура аһара хайдыбыта. А так бэйэм киэнэ кырабыттан олох рогу истэбин. Мин монополияны олус сөбүлүүбүн оонньуурга. Онтон эн туга оонньуургун сөбүлүүр этигиний? Биһиги дэриэбинэҕэ улааппыт буоламмыт буолуо, лапталааччыбыт, футболлааччыбыт, кыра дьарын лапта олох оҕолору мунньа-мунньа-мунньа барааччыбыт диэн диэннэр кэрийэн бараан. Биир дьиэттэн таххаан табарасканы ыҥыраан, ол кэнниттэн кэрийэ-кэрийэ кэрийэ сылдьаан дэриэбинэ. Дэриэбинэ кыракый буо, ол иһин кэрийиэххэ сөп. Кэрийэн-кэрийэн кэрийэн баран примерно отуччака ыйын оҕо буолан баран лапталааччыбыт. Олох түүҥҥэ дылы. Биэстэн хаҕалаан баран, 11-гэ, 12-гэ мөҕүллэ-мөҕүллэ дьиэҕэр бараҕын. Онтон футболга улаханнык сыстыбатаҕым, а так уолаттар ыҥырааччылар, уолаттар эрэ булан оонньууппа. Онно оонньуу хатаан, оонньуу хатаан, бэйэм хатаабат эбиппин футболу, ол иһин сыстыбатаҕым. Билигин биһи ТикТокка устарбытын олус сөбүлүүбүт, үөрэтэбин да эйигин. Билэҕин да ТикТок туһунан? То ТикТок туһунан билэбин, ол да гыннар туттубатах эбит. Оччоҕо билигин устабыт да видеота. Да.